Şimdi bizim kliniğimize geçen sene horlama protezi için başvurmuştunuz. Almanya'dan geliyordunuz. Yaklaşık neredeyse bir yıldan beri protezi kullanıyorsunuz. Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Bir yıl öncesine gidelim. Bu hastalığı siz nasıl horladığınızı anladınız ya da uyku apnesi olduğunu nasıl anladınız? Şimdi şöyle, ben 3 yıl önce bunun eşimden dolayı, rahatsızlığından dolayı anladım. Tabii kendisi devamlı horladığımı söyledi. Ben bunun üzerine doktora gittim ve doktor bana maske takmamı söyledi ve bir senedir maske taktım. Fakat maskenin sonuç vermediğini gördüm ve rahatsızlığım devam ettiğini duydum. Haberini almışım. Rahatsızlığım devam etti. Yani CPAP maskesiyle rahat uyuyamadınız, performans alamadınız. Her yanında bunun zorlukları var tabii. Bundan sonra eşim bunun başka türlü yönlerini araştırmış ve size internet üzerinden sizin reklamınızı görünce sizinle irtibata geçti. Peki siz bunu bir uyku testi çektirerek mi bu hastalığınızın olduğunu anladınız ya da nefesiniz durduğunu? Evet, uyku testi gibi. Hatta hastanede kontrol edildi. Evet. Peki bu hastalığı yaşayan bir birey olarak yani ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz mesela? Gün içerisinde olsun, uyku kaliteniz açısından olsun? Şimdi tabii bu hastalığın en büyük etkeni sabahları yorgun kalkma. Yani vücut yorgun düşüyor ve tabii gün üzeri yorgunluk hissediyorsun, uyku hissediyorsun ve yani çok rahatsız da oluyorsun, sen rahatsız oluyor, konsantre olan bir iş yerinde. Bu da böyle yan etkileri. Peki yaklaşık olarak bir yıldan beri horlama protezini kullanıyorsunuz. Protezi kullandıktan sonra neler değişti? Bir de bunları siz anlatabilir misiniz acaba? Şimdi ben protezi kullandıktan sonra hani bıçak kesermiş gibi horlama kesildi. Tamamen horlaması kesildi. Sıfıra düştü yani. Evet. Çok nadir, şöyle binde bir yani bir hafif horlama oluyormuş. Fakat bu da yorgunluktan geliyor tabii ki. Evet. Fakat uyku apnesi nerede rahatladım? Çok rahatladım. Çünkü sabahları yorgun düşmüyorum. Evet. Dinlenmiş bir şekilde kalkıyorsunuz. Evet. Gün içerisindeki performansı rahatlı. Peki protezi sizce kullanmak nasıl? Rahat mı? Yani ilk günler tabii halen dişler çene alışması için, alıştığı için zorluk çekiyorsun. İyi bir çekme oluyor. Fakat bu yaklaşık bir hafta sürüyor. Bir hafta sonra her şey yoluna gidiyor. Evet. Evet, şimdi artık muhtemelen sizi seneye bir daha geldiğinizde göreceğiz. Şu an her şey yoluna gidiyor. Evet, çok memnunum. Her şey yolunda, çok sevindim. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.